Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā pi pacchimājanatāhi ime sakkāre hāto sukhāya ara bhagavā mi. To bhagavato sāvakasaṅgho namāmi. Vato pubbabhāganam bhagavato arahato bhagavato arahato tassa bhagavato ānussatinayaṃ karoma. Taṃ evaṃ to iti sambuddho sugato sārathi satthā Handa mayaṃ buddhābhigītaṃ. No bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, Dakkhiṇacitto vā buddhaṃ saṅgho yo sa renahaṃ saṅgho me sāmikissaro sarīrañjīvitaṃ me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ idha sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Tvāna mettaṃ samettā bhadantā cittā parittaṃ bhaṇanthu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā munivaravacanaṃ sā ntā dhammassavanakālo ntā. Mokkhaṭṭhaṃ namo sambuddhassa. Namo tassa bha buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gacchāmi. Dutiyampi Tatiyampi buddhaṃ saraṇampi saṅghaṃ saraṇaṃ arahaṃ sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho pāhuneyyo dakkhiṇeyyo karaṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sammabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ senamāraṃ dānādidhamma tantejasā bhavatu me jayamaṅ rattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ sudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ ati dāruṇantaṃ vā munindo tantejasā bhava maṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihattha yojanapaṭhaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā sā bhavatu me jayamaṅ kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ tavā munindo tantejasā bhavatu damāpayanto iddhūpadesavidhinā aṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhi Itāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā Sapañño mahākāruṇiko sambodhimuttamaṃ etena saccena jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ ahaṃ vijayo homi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇā. Kusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhi